Halo abang-abang empok-empok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Tega lo Maruti, setelah lo ngerasain sedotan gua, lo malah nikah sama janda sebelah. Kurang nikmat apa lagi sedotan gua, sampai lo merem-melek. Sungguh teganya Maruti, teganya, teganya, teganya. Pada diriku. Alamak, bahagia sekali rupanya dirimu. Sedih gua. Bang mau ya? Baru kelihatan kapan kesininya lo? Sudah 2 minggu aku di sini. Kok gua gak tahu ya? Kagak ada Marudi maupun jadi. Ngomong-ngomong, tumben ke warung bang. Pasti mau booking Marni ya? Alamak, aku kesini mau beli telur. Ada tidak? Ada nih, telur Marni tinggal 2. Ya sudah aku beli. Kagak usah beli bang, gratis kalau telur Marni mah. Spesial buat Bang Maung. Mau dibejek di sini apa di kamar bang? Bah, sudah gila kau ya. Aku ini masih di atas normal. Kalau telur yang itu, aku juga punya. Mau Marni bejekin gak bang? Ah, aku bisa bejek sendiri. Alah, sudah aku beli tempat lain saja. Jadi hilang sedih gua ngeliat Bang Maung. Apakah ini yang dinamakan cintaku ada di Medan? Hahai! Yah, dialah. Bagaimana gue mau buka lembaran biar ini kalau kertasnya kagak ada? Baru kali ini gue ngerasain. Ternyata begini rasanya sakit tak berdarah. Lah, muka lu ngapa, Ing? Kusut aja kayak kancut banci. Udah jangan sedih, Ing. Masih banyak orang di luar sono yang lebih sakit hatinya dibanding lu. Contohnya gua nih. Lu sakit ngapa, Pok? Gua kan ditinggal kawin juga sama Marudi. Kita sama-sama korban, Ing. Gimana kalau kita nikah, terus punya anak dah? Yalah, gue lagi agak mau bercanda, Pok. Lah, gue serius, Ing. Kalau gue nikah sama lu, bingung, Pok, ntar. Siapa yang hamil? Masa gue yang hamil? Iya juga ya. Hahai. Pok, lu jualan minuman gitu? Banyak, Ing. Minuman mah. Ada perutang, ada es osron, ada temulawak. Minuman yang bisa ngilangin galau, Pok. Yailah, kalau ngilangin galau mah, lu minum aja baygon, hilang semua galau lu. Hahai. Buset ya, emang gue nyamuk. Tommy ada tuh, Pok. Kalau nggak tangkur deh. Buset ya, minuman lu jadul-jadul amat, Ing. Patah hati mah jangan minuman, Ing. Mendingan nyusu sama gua nih, dijamin hilang patah hati lu. Keracunan yang ada gua. Udah, Ing, jangan berlarut dalam kesedihan, kagak baik tau. Ntar dah, gua kenalin sama ponakan gua. Gua lagi kagak doyan, Pok, sama cewek. Berarti doyannya sama gua dong. Hahai. Au, ah, udah bikinin kopi, Pok. Ponakan gua cakep, Ing, kayak artis Bollywood. Percuma cakep doang, Pok, kalau ujung-ujungnya nyakitin. Kagak semua yang cakep-cakep nyakitin, Ing. Ada juga yang jelek nyakitin juga. Udah bikinin kopi, Pok. Campurin sopel kayak dikit. Ya adalah, cuma gara-gara wanita sopel dibawa-bawa. Lemah lu, Ing. Laki kok minum sopel, air keras dong. Ya lah, udah cepetan bikinin kopi. Ntar gua acak-acak nih warung. Oke, siap. Alhamdulillah udah jadi, bos, rumahnya. Nih kuncinya, bos. Alhamdulillah. Makasih ya, Il. Ini WC-nya duduk apa jongkok, Il? Tenang aja, bos. Ini WC-nya WC tidur. Jadi kalau mau boker bisa sambil tiduran. Wahai. Buset dah, canggih juga lu, Il. Makasih ya, bos, udah percaya sama saya. Kalau gitu, saya izin pamit ya, bos. Lah, Cimeng kan mau bikin rumah juga, Il, sama lu. Lah emang, bos, kok dia nggak bilang-bilang ya? Dia udah bilang sama gua. Dulu gua telepon lu ya. Halo, Meng. Lu jadi gak bangun rumah? Ini tuh lu udah kelar di rumah gua. Ya udah ntar gua ke rumah lu dah sama Toil. Udah lu nggak usah balik Il. Cimeng mau bangun rumah juga. Ntar sementara lu tidur di rumah gua aja dulu, sekalian nemenin baba gua kongkoh. Oke siap bosku. Siapa yang telepon? Kayaknya serius banget. Mengkauk mah, dia nanyain kita, jadi nggak bangun rumah. Mah, gimana kalau kembalinya kita tunda dulu? Duitnya kita pakai buat bangun rumah dulu, biar kalau anak kita lahir rumah kita udah cakep mah. Pokoknya mama mau ke Bali, titik, nggak pakai koma. Ya ilah, liburan mah bisa kapan aja mah. Gimana kalau kita ke Marunda aja? Kalau nggak ke Pakis, kan sama-sama laut mah. Emang di Marunda ada orang bule ya? Kalau di Bali kan ada ya. Ada mah, di Marunda banyak orang bule. Di Pakis juga ada orang bule. Nanti kita foto dah sama orang bule di sono. Iya udah kita ke Pakis. Tapi janji ya foto sama orang bule. Iya mah, ayo janji. Ada orang bule kagak ya di Pakis? Bocnya ngapa ya? Tawa-tawa aja dari tadi. Kesurupan setan tawa lu, Wer. Abis ya, lucu banget, Nya. Apaan yang lucu? Ini, Nya, Luna Maya kawin. Lah bagus lah. Terus lucunya di mana? Luna Maya aja udah kawin. Lah, duit kagak kawin-kawin. Kan lucunya. Kek. Bodir apa lu? Iya, Toing kemana, Wer? Kagak kelihatan giginya. Ah, udah, Nya. Duit aja kagak ngiet-ngiet. Lu lihat-lihat juga, Wer. Takutnya nekat doang tuh bocah. Namanya orang lagi sakit hati, jelek-jelek begitu kan dia temen lu, Wer. Paling juga kalau sakit hati dia minum air kobukan doang, Nya. Gimana kalau nya jodohin sama temennya ya? Dia mau apa kagak ya? Janda apa perawan? Perawan, Wer. Masih disegel, belum pernah di unboxing. Wah, kemarin ngapa kagak duer aja dijodohin? Dia. Yelah, lu mah kagak cocok sama dia. Udah cepetan lu cari Toing. Bilangin Toing, dia mau nggak sama temennya? Nyari Toingnya di mana, Nya? Sono di Pluto no. Di rumahnya lah cari. Bibir doang gede lu, otak masih blown aja. Iya udah ya. Assalamualaikum. Ing, Toing. Dah, kemana itu bocah ya? Ilok, pagi-pagi udah ngopi di warung. Ing, Toing. Di warung Pemarni kali ya? Lah, ono Toing. Bocah ngapain pagi-pagi tidur di pos itu? Ing, Toing, bangun Ing. Ing, buset deh bocah, tidur kebluk banget. Ing, Toing. Lah, kok ada baygon ini? Jangan-jangan Toing. Ing, Toing, Ing. Ya, jangan mati dulu Ing. Lu belum kawin Ing. Lu belum merasakan surga dunia Ing. Ing, ya dialah. Ing, bangun Ing. Toing, ya, tolong. Tolong, Ing, bangun Ing. Tolong, nya. Dok, tolongin teman saya, Dok. Baik, Pak. Kami akan usahakan yang terbaik. Ing, jangan mati dulu, Ing. Kronologinya gimana, Pak? Kok bisa seperti ini? Teman saya minum baygon, Dok. Tiba-tiba nggak sadarkan diri. Ya sudah, saya cek dulu ya. Kok sampai segitunya ya, Toing? Ing, bangun Ing. Ya, adalah. Ing, udah apa bangun Ing? Lu belum ngeliat gue jadi nganten Ing. Jangan mati dulu ngapa? Aduh, Ing. Iya Ing, gue juga belum kawin. Ntar yang nyebar undangan gue siapa kalau bukan lo Ing? Ya ampun Ing, kenapa jadi begini sih? Tiba gara-gara wadon. Lu bagaimana sih Wer? Temen lu sampai minum baygon begini? Lah, mana gue tahu. Orang tiba-tiba gue ngeliat dia udah tergeletak di pos. Udah gitu, pas banget di sampingnya ada baygon. Kagak salah lagi udah. Ya, Ing, ngapa jelek banget sih nasib lu? Tapi emaknya udah tahu, Wer? Belum, Mang. Saya kagak kepikiran ngabarin sama siapa. Langsung saya ke bawa ke rumah sehat. Emaknya Toing mau OTW, Mang. Udah gue kabarin tadi. Ing, udah apa bangun, Ing? Jangan mati dulu, Ing. Ntar aja kalau gue udah kaya, baru mati. Biar lu ngeliat kekayaan gua, Ing. Orang mah kalau mati yang cakepan dikit, Ing. Ketabrak mobil Lamborghini kek, jatuh dari menara Apple kek. Lah ini minum baygon. Buset dah. Lu, dia hidup. Gue di mana nih? Nah, fenomena mati suri baru ada lagi nilai. Mati suri? Siapa yang mati suri? Buset dah, kotaan gue diimbus ini. Perasaan gue kagak sakit ya. Bagaimana ceritanya nih, Wer? Pakai bagaimana ceritanya dikata. Lu minum baygon meded. Baygon? Baygon di mana? Sabar, lu masih dalam pengaruh baygon ini, Ing. Coba lu inget-inget gimana kronologinya sampai lu minum baygon di pos. Lah, gua habis dari warung Pemarni ngopi, Mang. Terus gua pergi ke pos rebahan. Soalnya udah 2 hari 2 malam gua kagak tidur. Pas gua bangun, sempetnya udah di sini nih. Kok ada baygon di samping lu, ayo? Lah, gua buat nyamuk, Wer. Lu kan tahu di pos banyak buat nyamuk. Masa gua ngusir nyamuk pakai tisu magic? Pakai baygon lah. Buset, gua kira lu minum baygon, makanya gua bawa ke rumah sakit. Iya, Wer. Panik sih panik. Cuma aja teman sehat jadi diimpus ini. Wah. Lu bener kagak minum baygon, Ing? Kagak, Wer, sumpah dia. Feeling gua sih efek disedot Marni ini loh, sampai pules di pos. Ya, kak. Buset dia, amit-amit dia. Ntar di rumah cek lagi, Ing. Burung lu copot apa kagak? Kak. Untung belum diumumin di masjid lu, Ing. Kak. Ayo ah, balik lagi. Buang-buang waktu kita aja. Kemon. Udah yuk, bawa gua pulang. Parah bener lu, Wer. Orang lagi tidur dibawa ke rumah sakit. Meded, siapa yang kagak panik, PA? Lu dibangunin kagak bangun-bangun. Lah, gue sebagai teman terbaik 2025. Lah, langsung gue bawa ke rumah sakit. Iya udah, makasih. Ayo tanggung jawab lu. Gendong gua ke warung Pemarni. Kita ngopi biar seger. Gara-gara lu gue lemes ini, disuntik obat. Iya udah iya. Jatuh bangun aku jadi banci, namun dirimu tak mau banci. Ku bawakan segenggam minyak, lalu kau memintanya oli. Tak sanggup diriku, sungguh tak sanggup. Halo, Jeng. Wah, kapan sampo sih, Jeng? Baru, Jeng. Gimana perkembangan sedot, Jeng? Ya, gini-gini aja, Jeng. Semenjak pensiun di dunia gelap. Tapi masih doyan kan? Doyan dong. Abisnya enakan itu menasi. Sedot, sedot, sedot. Yeay. Oh iya, mana Jeng orang yang mau dikenalin sama Eke? Udah tenang, ntar juga dia pada kemarin ngopi. Tuh, yang diomongin sampai. Yang mana, Jeng? Pok, kopi, Pok. 2 orang bayar. Nyesel amat gue ya. Tahu begini mah langsung gue kuburin tadi. Kagak pakai gue bawa ke rumah sakit. Ayo aja, orang tidur dibawa ke rumah sakit. Lah, lu nya aja kayak kebo, dibangunin kagak melek-melek. Udah. Ing, gimana hati lu? Masih galau kagak? Lah masih, habisnya mau diapain? Mau gua kasih obat penawarnya nggak? Gua jamin langsung sembuh, Ing. Galau lu. Red, lu buruan sundin kopi. Ini Jeng orangnya yang giginya balapan. Iya, Jeng. Gimana kira-kira? Ih, menantang banget, Jeng. Eke emang lagi nyari yang giginya balapan. Biar kalau cipokan ada yang nyangkut. Yaudah, Jeng, kenalan dulu. Ini siapa, Pok? Ini teman seperguruan gua, Ing. Namanya Sabil. Panggil aja Salsabila. Dia satu ilmu, satu suara, satu komando sama gua. Pantes sama lu. Yaudah, lu temenin teman gua ngobrol ya. Gua bikinin kopi dulu. Kalau cocok langsung sikat aja, nggak pakai direndam. Buset, dikira pakaian kali. Kami yang namanya Toing ya. Iya, kok tahu nama saya? Iya, Marni udah cerita banyak tentang Ye. Kata Marni, kami lagi sakit hati ya. Dia bocor banget dah Pak Marni. Saya bisa loh ngobatin sakit hati. Kalau ngobatin orang kesurupan bisa kagak? Bisa dong. Selain banci, saya juga merangkap jadi dukun. Hahai. Gimana? Mau diobatin nggak? Emang bagaimana ngobatinnya? Ikut saya aja. Nanti saya obatin yang saya sakit. Dijamin hilang rasa sakit dalam sekejap. Curiga ini mah gua. Bibir kamu seksi juga ya. Pengen disedot rasanya. Ntar gua panggilin sedot WC. Ih, lucu-lucu ya kalian. Kayak mainan orang dewasa. Ih, gemes deh. Halo bestiku. Ntar malam bisa kesini nggak? Ada cowok yang mau gue kenalin sama lo. Perjaka dong. Bagaimana? Mau nggak? Kapan lagi dapat perjaka tulen? Oh, lu masih di luar kota. Besok bisa apa kagak? Ya udah, besok gue tungguin di rumah ya. Pokoknya lu dandan yang cantik dah. Kalau perlu lu nyewa make up orang nikahan biar kayak nganten baru lu. Ya udah kalau begitu, bye bye. Waalaikumsalam. Buset dah, baru sadar gua, kepala gua dilalerin, suwe bener dah laler. Iya, pantesan gua belum keramas sebulan ya. Hehehe. Gua keramas dulu dah, pakai sabun umpakan. Gimana Jeng menurut Yey? Duh, cucu meong deh dua-duanya. Eke yakin pasti dia berdua tersepona lihat kecantikan Eke yang membludak-membeledak. Secara Eke kan yang tercantik di klub sedot, iya kan? Iya kan? Iya aja deh, daripada Eke lu banting. Tapi Toingnya respon kagak tadi Jeng? Ya biasa Jeng, masih malu-malu monkey. Ntar juga kalau udah akrab dia nyakar duluan Jeng. Yaudah, lu mau balik apa gimana Jeng? Di, Eke kalau udah serius tancap terus Jeng. Masa Eke pulang tanpa hasil? Ya terus lu mau tidur di mana? Yaudah, gimana kalau ya cariin Eke kontraktor buat bobo cantik? Ada sih kontrakan dekat sini. Tapi penuh apa enggak ya? Coba Eke telepon dulu ya. Halo Pak. Iya halo, ngapa Marno? Marni. Kontrakan ada yang kosong apa? Lah banyak Mar, buat siapa emang lu? Ini temen aku, mau ngontrak. Temen lu, cowok apa cewek? Dibilang cewek, tapi dia laki. Dibilang laki, dia kayak cewek Pak. Yah, kagak udah kagak. Kagak nerima makhluk kagak diantah gua. Buset, dia mati tut. Gimana Jeng? ACC enggak? Kagak nerima bangsa jin dia Jeng. Di, sialan. Masih Eke seguri ini dibilang sebangsa jin. Terus gimana dong Jeng? Yaudah, kita coba ke kontrakan Haji Marjukinya. Kontrakan sebelah. Siapa tahu dia mau nampung jin. Nampung elu Jeng. Dari namanya aja udah haji, pasti nolak. Lah, belum tentu Jeng. Kemarin aja Eke digodain. Saking ngajak ya Ki. Kalau muda dikit mah udah Eke sedot jin. Yaudah deh, maringon. Mari kita ngontrak. Kangen ke puncak deh. Gimana ya kabar mereka? Bang Toing, Bang Doer, Bang Kauk, sama Cimeng juga. Pengen main, tapi bingung alasannya apa. Duh, kenapa jadi kepikiran terus ya? Apa gua alasan traktir mereka makan-makan ya? Terima kasih Om Kontel giftnya. Po Santul, terima kasih Po udah bergabung. Jangan lupa tap-tap layarnya ya, sembari nge-gift kapal tongkang. Assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam. Baroh. Lah, gak sih kamar lo nyampenya? Iya Pak, habis naik jet pan tadi. Buset, kagak sekali naik buruk. Bagaimana kabar roh? Sehat Pak. Gimana Pak perkembangan grup Mama Cablak? Biasa, masih suka ngadu-ngadu emas. Iya, lu beneran belum pernah kawin kan ya Roh? Tahu deh ya, gue lupa. Tapi seinget gue sih kawin doang Pak, nikahnya belum. Buset, tapi status masih perawan kan ya? Status mah aman Pak, masih perawan. Maklum, kelamaan di luar negeri, jadi kagak inget masih perawan apa kagak. Iya, mana Pak orang yang mau dikenalin ke saya? Udah caranya lu demen Roh, secara masih pre kayak sayur kol baru dipetik. Ibarat buah kesemek mah masih renyah Roh. Buset, kesemek renyah. Iya udah, yang penting dia mau Pak sama saya. Nah begitu dong, emang itu yang gue mau. Jangan pilih-pilih, mbak aja udah. Aide, ntar dulu gue panggil anak gue dulu ya. Wer. Ngapanya? Keluar Wer, penting. Iyalah, paling nyuruh beli seblak. Pesan online aja sih. Bocah ya, kalau disuruh-suruh ya gua kutuk jadi sambal goang lu. Udah buruan penting. Kata kutuk. Mulu begitu mulu. Mau buat apa? Anaknya jadi sambal goang. Dah. Buruan bibir karet. Iya ini lagi jalan. Astaga. Udah buruan lu telepon Toing suruh kemari. Bilangin kalau Nyak punya rekomendasi bagus nih buat dia. Nyak, pakai segala rekomendasi biasanya. Makan singkong rebus aja masih seret. Kak. Ngomong mulu lu, bukannya udah telepon sono gitu dah. Gua cocol lu bibir lu. Iya. Halo Ing, disuruh kemari sama gua. Tahu dah, katanya sih penting. Oke, gua tunggu. Enak amat ya, madam sore-sore. Andai ada wanita cantik yang menemani, udah pasti indah hari-hari gua. Tapi sayang, semuanya mimpi. Permisi bang. Kaget ya melihat kecantikan Eke yang membludak-meledak. Ma bang, cari siapa ya? Ih, sembarangan. Eke udah full custom, dipanggil abang. Panggil aja Ayang biar akrab. Ayang waring apa ayang bangkok bang? Tahu ah, susah deh dibilangin. Eke itu wanita separuh lunas tahu. Lah, Li, udah nemu jodoh, Li? Jodoh-jodoh wasaido. Kagak lihat lo bentuknya begini. Lah, ini juga Li, lumayan buat dandan-dandanin genteng bocor sama manggul buras 10 gantang. Ih, apa sih? Jangan so asik deh. Bilang aja, iya sirik kan? Eke deket sama abang ini. Buset deh, ikhlas banget gue neng, sumpah deh. Kagak ada sirik-siriknya sekali gue. Malah gue hidup banget, sumpah deh. Pas bener neng, temen gue emang lagi nyari jodoh ini. Serius bang? Ya ampun, berkah, berkah, berkah. Lu jangan ngomong-ngomongin aja mang. Ya ilah, hiburan Li. Hiburan mata lu semplak. Udah deh, jangan pada ribut. Kemudian kita bobo yuk. Wah, pas banget neng. Jali di rumah tinggal sendiri neng. Kagak ada yang nemenin juga dia. Setan sungkem, gua potong gaji lu. Lah, kemana bang? Kok embeb ditinggal sih? Besok-besok langsung sikap aja ya bang. Neng, biar dia kagak kabur. Dia emang begitu, maluan orangnya. Ayo aja potong gaji gua lo, Le. Gua komporin terus sampai meleduk lo. Sabar ya Roh. Wer, Toing lama amat. Lah, mandi dulu kalinya. Paranin udah sana cepetan. Iya, ntar juga kesini Toingnya. Dua lagi PW ini. Bibir muak, cepetan paranin. Kalau kagak, gua agak masakin lo. Ya, iya. Sabar ya Roh. Orang sabar, pantatnya lebar Roh. Iya, selalu aja, Pok. Gue juga sekalian main kan sama lu. Udah lama kita kagak mangkal bareng. Masih inget aja lu waktu mangkal. Iya, sekarang lu lagi jalanin bisnis apaan Roh? Kayaknya sibuk banget. Sekarang gue lagi jalanin bisnis jual beli kodok, Pok. Makanya gue sibuk keluar kota. Soalnya banyak pesanan dari orang-orang Cina, Pok. Emang enak ya daging kodok? Kata orang sih daging kodok enak. Tapi masih enakan daging tak bertulang kan? Iya kan? Hehehe. Kalau itu Pak, jangan ditanya, Pok. Semua wanita suka daging tak bertulang. Hehehe. Udah Ing, jangan dipikirin. Dunia percintaan emang begitu. Kadang dicintai, kadang mencintai. Kadang menyakiti, kadang tersakiti. Kadang diselingkuhin, kadang diselingkuhin. Kadang-kadang, ya kadang Ing. Kebanyakan kadang-kadang lu, Uk. Habis ya, bingung gue, Uk. Asal gue demen aja sama cewek, ada aja halangannya. Ambil aja hikmahnya, Ing. Hikmah yang mana yang gue ambil? Kagak ada hikmahnya, Uk. Hikmah tukang pecel ke, ambil no. Wah. Itu mah nikmah bukan hikmah. Nyalon telepon Ing. Udah biarin, lagi pusing gua. Paling suruh beli token gua. Lagian ada babak gua di rumah lagi libur. Gimana mah, Toing? Ada nggak di rumah? Nggak tahu pak. Dari tadi ibu telepon nggak diangkat-angkat. Aduh, gimana sih Toing? Padahal teman ayah udah jauh-jauh datang ke sini sama anaknya. Ya udah kalau gitu, ayah nemenin teman ayah ngobrol dulu. Kasihan dia udah jauh-jauh ke sini. Iya pak. Dah, kemana sih ya Toing? Silakan diminum Pak Ahmad. Iya pak, terima kasih. Ngomong-ngomong, anak Pak Ahmad ini Udah lulus kuliah? Kebetulan masih kuliah kedokteran dia, lagi semester akhir. Dikit lagi juga deskripsi. Skripsi, Pak. Itu maksud Bapak Crispy. Berarti calon dokter dong. Wah, beruntung sekali kalau ada laki-laki yang bisa dapetin kamu. Bisa diimpus gratis. Kak. Oh iya, namanya siapa? Sela, Pak. Udah punya pacar belum? Kebetulan saya larang anak saya pacaran, Pak. Sampai dia jadi dokter beneran. Emang ada dokter bohongan? Polisi gadungan aja banyak. Wekekeke. Tapi kalau ada laki-laki yang mendukung anak saya sampai jadi dokter, saya sih nggak ngelarang. Nggak harus polisi kan? Atau dokter juga? Siapapun dan apapun pekerjaannya, selagi dia sayang sama anak saya, nggak masalah. Ya kan, Sel? Iya, Pak. Ini baru saya suka. Nggak memandang status sosial. Yaudah, silakan minum. Pengen sih gua kawin lagi, tapi kan belum ada yang pas ukurannya. Ukuran apaan nih? Nggak usah diperjelas, lu juga udah tahu kan. Hehehe. Nyak, Toing kagak ada di rumah. Lah, terus kemana dia? Lah, udah ngopi kali di rumah Kauknya. Terus ngapa lu nggak nyamperin ke rumah Kauk? Abis ah, Duer pengen beraknya. Ntar Duer berak di celana lagi. Kalau disuruh-suruh, kagak becus bener lu, Er. Jadi anak. Gua ketuk jadi sepiteng lu. Udah ah, udah di ujung tanduknya. Anak lu seksi juga, Po, bibirnya. Gimana kalau gua sama anak lu aja, Po? Lah jangan, Roh. Masa ntar lu manggil mertua sama gua? Selucu itukah hidup ini? Ya kagak ngapa-ngapa, Po. Namanya juga hidup. Kadang-kadang emang lucu. Udah lu sama Toing aja. Lu tungguin lu ya. Gua mau seret Toingnya ke sini. Ya udah, Po. Ingat, jangan macem-macem sama anak gua. Ntar lu berkaos lagi anak gua. Ya ilah, kagak, Po. Ya udah tungguin bentaran. Paling gua jilat dikit. Ya udah, Uk, gue balik dulu ya. Makasih, Uk, udah mau dengerin curhatan gua. Walaupun lu kagak ngasih solusi sama sekali. Wah, intinya lu sabar, Ing. Orang sabar kan tanahnya lebar. Ing, Toing. Lah, Nyonya Duer ngapain itu kesini? Mau minta cipok kali sama lu, Ing. Wah. Lah lu, Ing, susah banget dicari. Emang ada apa, Cing? Lu mau barang bagus agak? Barang apaan, Cing? Lu kan gua mau antuk-antukin, Ing, sama teman gua. Buset, kayak ayam diantuk-antukin. Diem lu, ntar gua udah paksa lu. Ampun dah ampun. Udah, Ing, ke rumah gua cepetan. Temen gua udah nungguin ono dari tadi. Lah, kok gak bilang-bilang dulu sama saya, Cing? Gua mau surprise buat lu. Pasti kalau ngeliat keluar mata lu, Ing. Ih, lo apa ah? Emang spesifikasinya bagaimana, Cing? Kalau oke mah, ayo dia. Masih perawan, Ing. Bodinya kayak kuda Kolombia. Matanya indah kayak bola Liga Champion. Sampai lagi desahannya. Beuh, mirip kayak Mas Bro, Ing. Saya mau itu. Dia mah kagak level sama lu, Uk. Masa dia mau sama kutu sapi? Udah ya, Ing, cepetan. Gue tungguin di rumah ya. Iya udah ya. Ayo ngikut, Uk. Kali aja jodoh. Ayo deh. Buset dah, ini mah perawan rasa nenek-nenek, oh. Bodinya bukan kayak kuda Kolombia, Ing, tapi kayak gajah duduk. Wah. Matanya juga kagak ada indah-indahnya, serem iya. Gue yakin desainnya juga kayak kuda ini lagi ngorok. Wah. Terdiam kan lo ngeliat kecantikan temen gua. Barang bagus ini, Ing. Ini mah bukan barang bagus, tapi barang langka, Cing. Wah. Jangan asal ngomong lu. Kalau nggak tahu barang bagus, diem aja lu. Iya udah iya. Gimana, Ing? Mau nggak lu? Ya, saya lagi kagak boleh pacaran, Cing, sama dokter. Lah, apa hubungannya pacaran sama dokter? Emang pacaran sejenis penyakit apa? Untung banyak lu pokoknya, Ing, kalau mau temen gua. Iya nggak, Roh? Udah pasti dong. Bisnis punya, rumah mewah, mobil motor tinggal pilih. Pokoknya kalau sama saya tinggal tiduran doang dah, sampai dengkul koplok. Bukannya saya kagak mau, Cing. Tapi ngapa, Ing? Tapi itu, Cing. Itu ngapa? Anu, Cing. Itu anu. Udah jangan pakai lama. Kalau gua mah jadi lu, udah gua bawa ke hotel ini, Ing. Halo, iya. Apa? Ya udah, gua ke situ dah. Siapa yang nelpon? Bininya Cimeng, Cing. Lah, emang apa? Cimeng nyebur ke sumur ono, kagak ada yang nolongin. Ya udah, saya nolongin Cimeng dulu dah. Ayo. Lah, bocah main pagi-pagi aja ya. Gimana Roh kira-kira? Mau nggak lo sama dia? Mau banget, Pak. Dari ukurannya sih besar kayaknya. Sebesar harapan saya. Lu ngeliat kan tadi dia melongong lihat kecantikan lu. Dia emang malu-malu orangnya. Tapi ntar kalau udah kenal juga nyakar duluan dia. Ya udah, kalau gitu saya pulang dulu ya, Pak. Besok saya kesini lagi. Pasti besok dia mohon-mohon sama saya. Ya udah, hati-hati lu. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Lah, lu pulang naik kapan? Naik ojol, Pak. Kali mau mobil. Dah, gara-gara Cimeng nyembur ke sumur, jadi bersambung dah acara nyomblangin gua. Kalau gua mau sama dia mah habis gua, kagak dikasih napas, Uk. Wah, nyari lubangnya juga susah. Baru tahu gua, kuda Kolombia begitu bentuknya. Terus gimana Cimengono? Siapa yang nolongin Ing? Lah kagak, Uk. Gua cuma alasan doang biar kita bisa kabur dari kuda Kolombia. Wah, kata gua beneran kali Cimeng kecebur di sumur. Lah, kok kalian di sini? Katanya mau nolong temannya yang kecebur di sumur. Iya. Ini kita lagi nyari sumurnya di mana? Soalnya sumurnya belum digali. Ayo, Uk. Kayak ada yang aneh deh. Nyebur ke sumur, tapi sumurnya belum digali. Jadi makin aneh. Tapi saya suka yang aneh-aneh. Semenjak kejadian malam itu, gue jadi rada takut sama Milan lagi. Tahu lah, emang dia gigit apa? Nah, kalau ono no, baru gigit no. Buset, itu orang apa tai cecek? Badannya hitam, kepalanya doang putih. Permisi abang, numpang nyari duit gocapan. Andeca, andeci ya bola, bola bekel. Andeca, andeci ya bola, bola blister. Andeca, andeci ya bola, bola basket. Andeca, andeci ya bola, bola, bola apa lagi ya? Udah, lu nyanyi apa dagang bola bang? Bang, pala lu botak. Nggak lihat kali, Eki udah cantik secantik-cantiknya. Buset, segini cantik. Jeleknya semana ya? Gua sono, gue lagi agak punya recehan, ses. Sorry ye, Eki nggak leper sama recehan. Kan tadi sudah Akyu katakan kalau Akyu numpang cari di gocapan. Pusing, lu ngamen apa malak? Mintanya gede banget. Udah buruan, apa mau tuker lagu? Kagak dah, kagak. Lagu yang tadi aja kagak dihantak, apalagi lagu yang lain. Pokoknya kalau nggak ada gocapan, Eki nggak bakalan mundur. Buset, payah ini Den. Kalau sampai kagak dibayar, lu kagak lihat itu ototnya keker banget, udah kayak kulit panggul. Jangan sampai kodamnya keluar ini. Bayar pakai apaan? Emang gue lagi kagak gablek duit. Wah, pas banget ada toing. Op. Ngapa sih, Mang? Lu pegang duit apa cepek? Buat apa lu cepek? Waduh, ada yang beb aku. Duh, geng sini, kalau sampai ketahuan aku ngamen. Buat bayar banci ngamen, gocap sama sekalian buat beli kopi gua. Di, enak aja, Eke dibilang ngamen. Bohong beb, dia. Masa wanita secantik aku ngamen sih? Kan nggak mungkin banget, ya kan? Bodo amatan ah. Nih, Mang. Yaudah, gua mau ngopi dulu deh. Ayo lah, kita ngopi juga. Kemon. Lah, bayarannya kemana he? Kebiasaan, kalau habis makan nggak dibayar. Dasar pala botak. Pak, kopi pak. Kopi doang. Kue daring gua baru mateng nih. Sekalian kagak? Iya udah sekalian. Oke siap. Ya, makin hari makin iseng aja ya hidup gua. Iseng apa sih? Iseng kesepian. Iseng liat kuda Kolombia sama kuda laut. Wah, kuda laut ya temennya Pomarni. Siapa lagi kalau bukan Sabil alias Salsabiluk. Jangan begitu loh Ing. Bagian banci begitu juga dia punya hati Ing. Iya hati yang otot. Semua orang juga punya hati pok. Cuma aja kebangetan banget gua dijodohin nama yang begituan. Lah namanya juga inisiasi Ing. Inisiatif kali. Iya itu inisialisasi. Nih kopi lu. Udah Ing, daripada kagak ada mendingan sama teman gua Ing. Lumayan buat nyedot-nyedot WC mah. Hahaha dah. Gua gamatan ah. Lah, ke Bella ono. Wah, bener Ing, Bella Ing. Bel, sini Bel. Lah, iya, ngapain dia kemari ya? Lah, ah udah. Bila habis dari mana? Dan mau kemana? Enggak kemana-mana kok, cuma mau main aja. Udah bilang bos Kobra belum? Belum mau main kesini. Ya ilah, gue udah gede bang. Lagian kan mainnya sama kalian. Oh, ya udah duduk sini. Ngopi mau ngopi. Es ada tuh, es osron saparilla. Ya udah, boleh deh, es osron. Po, es osron po. Kue dading bel, kalau mau tuh tinggal nyomot, ntar abang yang bayar. Iya bang, makasih. Gimana kabarnya Bel? Alhamdulillah sehat bang. Abang gimana kabarnya? Alhamdulillah sehat luarnya Bel, dalamnya mah masih ampar-amparan. Rapiin Bel biar kagak ampar-amparan. Ejie. Apaan sih bang? Oh iya, kapan ke puncak lagi bang? Ntaran-ntaran dulu dah, masih berasa sakit Bel. Oh, sakit gara-gara kejadian itu ya? Bukan, masih sakit pinggang abang ginung Bella. Kirain. Wah, ternyata Ayang Beb ngops di sini. Kok Salsa nggak diajak sih? Iya, kuda laut nyampe. BAB aja lu, kagak lihat ada cewek gue di sini. Hah? Maaf ya Bel, soalnya kalau kagak begini, kuda lautnya kagak mau pergi Bel, deketin gue mulu. Iya, nggak apa-apa kok bang. Duh, kirain beneran. Apa? Nggak mungkin, aku nggak percaya. Marni, aku tersakiti Mar. Ngapa sih Cin? Ada apa dan mengapa? Tuh Lehang, masa dia bilang dia itu ceweknya Cin? Goro dia, udah sikat aja Cin. Sorry ya, Eka lagi nyukur alis, jadi nggak bisa leheng. Dia Marno. Sabil, gue tuh baru jadian beberapa menit yang lalu. Tuh, tanya aja temen gue yang tompelan. Enggak adil. Eka kan lebih dulu nemuin ke Amyu. Masa Eka kalah saing sih sama dia? Hihi. Ya jelas lah, dia mah wadon beneran. Lah lo pendalungan, wadon bukan laki bukan. Wah. Bodong, Eka nggak terima bodong. Tuh kan bener feeling gua kalau lu ada di sini, Ing. Ngapa lagi sih, Cing? Pakai segala ngapa? Ono biara udah gatel banget. Pagi-pagi ke rumah gua nanyain lu. Buset ya. Bilangin, Cing, kalau saya udah punya cewek, Cing. Lah bagaimana sih? Ilok cepet banget, udah punya cewek aja lu. Kagak percaya gua. Udah ke rumah gua. Stop. Please deh, nggak usah rebut dia lagi dari Eke. Apaan sih lu? Kadut bilang, ikut campur aja lu. Eke kasih tahu ya, ke Ye, dia udah direbut sama cewek yang beruban itu. Dan aku sudah mengalah jadi yang kedua. Jadi please deh, nggak usah ada yang ketiga. Hihihi, lucu-lucu banget sih bang orang sini. Ya Gen, emang lagi pada ngelawak dia. Cing, bukannya saya kagak mau, Cing. Lihat sendiri apa? Ada cewek saya di sini nih. Oh, ini cewek lu. Ini mah cewek yang kemarin gue bisan ke rumah Ika ya? Iya bu, si adiknya Bang Kobra, suaminya Ika. Lah, lu mau aja nih sama Toing. Goro kali lu. Goro apaan bu? Orang kota diajak ngomong kampung, masa ngerti. Goro artinya bohong, Bil. Oh, enggak kok bu. Beneran saya pacarnya Bang Toing. Please, jangan katakan lagi. Hatiku hancur. Hihihi, apa sih? Udah yuk Ing, kita pindah. Puyeng gua denger ah. Jadinya ngopi pengen nyantai jadi stres gua di sini. Ayo dah, kita pergi Bel. Oh. Ya, ditinggal. Mengapa kau pergi? Mengapa kau melupakan? Mengapa kau hancuri? Mengapa aku banci? Sakit aa. Terima kasih ya Bel, udah datang di waktu yang pas. Iya, sama-sama bang. Emang nggak mau sama mbak-mbak yang tadi bang? Mbak-mbak yang mana? Itu yang bedaknya tebel. Buset dah, itu mah bukan mbak-mbak Bel, tapi mbah. Masa abang dijodohin sama kuda laut? Lumayan Ing, buat gotong-gotongin kulkas sama lemari kalau banjir. Wah. Oh iya, Bella, boleh nggak ajak kalian makan-makan di luar? Ya, boleh banget Bel. Emang ada acara apa Bel? Ngajak kita makan di luar? Nggak ada acara apa-apa sih, cuma mau ajak makan aja biar lebih akrab. Oh begitu, lah boleh. Kapan kira-kira? Nanti malam juga nggak apa-apa. Yah, jangan ntar malam Bel. Gue lagi disuruh ke rumahnya gue. Disuruh ngapain Ing? Kagak tahu gue. Dari kemarin gue diteleponin mulu sama di WA-in. Kayaknya sih punya gue serius mau ngenalin gue sama teman kerjanya baba gue. Hah? Lah ngapa Bel? Enggak bang. Oh iya, Bella izin pamit ya bang. Soalnya ada urusan mendadak. Lah, cepet banget Bel. Ya udah permisi. Udah ikhlasin aja, Cil. Laki-laki emang suka begitu. Seharusnya lu sadar kenapa kita lebih memilih jadi wanita. Ya karena semua lelaki itu nyakitin, Cil. Tapi baba gua enggak kan, Cin? Iya, kecuali baba lu sama baba gua, Cin. Baba, Neng terluka baba. Lah, girang-girang banget ini Romana. Lagi pada paduan suara. Mata lu, gara-gara temen lu nih, temen gua tersakitil. Temen gue yang mana? Temen gue banyak ya, Les. Temen lu siapa lagi sih? Kalau bukan gigi kopling. Toing. Diapain dia sama Toing? Disodok apa diencot? Kek. Jarah, Neng diledek baba. Udah, Cil, jangan sedih. Udah, lu mau ngapain, Wer? Niatnya sih pengen ngopi. Kagak ada Toing sama kau. Ya udah kagak jadi dah. Lah, kalau udah sampai sini mah pantang pulang, Wer. Jangan pulang, Abang. Di sini aja hibur Neng. Siapa tahu cocok. Cocok kentut. Koslet yang ada. Kak. Udah cepetan, lu mau beli apaan? Kagak jadi, Po. Dah. Lah, jadi gua gengbeng lu. Udah ngeledek, kagak beli lagi. Waduh, iya dah. Beli. Itu sukro atuh tuh. Buset, kemarin jajan sukro doang atuh. Lu mau gua gengbeng apa gua trisam nih? Buseng, iya dah, sama kopinya dah. Tapi gua jadi apa-apain ya? Iya, kalau gua masih sadar. Jadi begitu ceritanya. Oh, ya udah, sembari nyari kerjaan aja di sini, brother. Nggak apa-apa. Tapi boleh kan Eke main bareng sama abang dan kawan-kawin? Wah, boleh-boleh aja. Yang penting jangan lu grepe-grepein bocah sini. Iya, siapa tahu doyan. Terus hilap. Lah, jangan sampai hilap lah. Pemarni aja yang bertahun-tahun di sini kagak pernah hilap sama bocah sini. Itu kan kata lu. Kenyataannya mah beda, Wer. Hahaha. Abang yang waktu itu. Waduh, salah nebak gua. Lah, mau kemana lu, Li? Kagak, Mang. Gua pengen beli kopi sih niatnya, Mang. Ada kupu-kupu gatel di sini. Di sembarangan. Eke udah gak gatel, geles. Tapi ngantuk. Tahun kali. Po, kopi po, dibungkus. Yailah, ngapain sih pakai segala dibungkus? Romana, ogah banget lu ngopi di sini. Bukannya begitu, Mpokku. Assalamualaikum, Cing. Ya Allah, keponakanku. Kapan sampainya, sayang? Baru sampai, Cing. Po, ngopi di sini aja deh, Po. Lih, otak lu gampang banget ditebak, Lih. Kek. Bagian apa, Mang? Ponakan itu, Po. Cakep itu, Po. Saya mau itu. Itu dia kenapa sih, Cing? Bagian udah antepin. Emang bocah lagunya begitu. Lih, jalih. Jadi laki, lenje banget lu. Mahal dikit ngapa, Lih? Udah, gua mau nyari bocah dulu. Mal-malin gua aja lo. Merah sono. Po, deh, saya ngomong kagak didengerin ya. Ngapa sih lu? Demen lu ya sama ponakan gua. Namanya Rizka Amelia, calon sarjana S2. Sanggup lu? Yelah, baru di bang S2. S Mambo, S Doger, S Oslo juga saya beli, Po. Jeng, Eke lanjut konser kaki lagi ya. Iya, Jeng. Semangat ya, Jeng. Konser kaki apaan, Cing? Konser kaki itu ngamin, sayang. Udah, Po. Kopi gua seduin. Mumpung masih ada ponakan lu ini. Uhuy. Ya, kayak ada yang salah ya. Tapi apaan ya? Semoga aja bukan hal buruk. Gue berangkat dulu dah. Dari awal seharusnya lu sadar, Bel. Cintanya dia tuh bukan buat lu, tapi buat Ika. Tapi kenapa lu masih berharap? Dan setelah lu tahu dia mau dijodohin, apa lu masih mau bertahan? Duh, gini amat ya nasib gue. Padahal dia gak ganteng-ganteng banget kayak mantan-mantan gue. Tapi kok sesakit ini dengarnya dia mau dijodohin. Emang susah kalau udah nyaman. Assalamualaikum. Ing. Kemarin ngapa lu kagak angkat teleponnya? Toing nggak tahu nya, HP-nya kagak bunyi. Emang ada apaan ya? Kemarin teman baba lu main kesini sama anaknya. Yaelah, kali penting banget kali. Emangnya serius mau jodohin Toing? Jodohin sih kagak, cuma ngenalin aja. Cakep Ing anaknya, calon dokter lagi. Masa mau calon dokter sama Toingnya? Minimal mah abrinya, kalau nggak polisi. Baru mau dia. Dia bukan tipe orang yang mandang status, Ing. Yang penting mah sayang sama dia. Masa? Orang bapaknya yang ngomong sendiri. Nih orangnya, namanya Sheila, calon dokter. Buset dah, cakepnya. Iyalah, apa mereng dah gemaran ke rumah Toingnya. Kalau begini kan rugi Toing ini. Kemarin kan dia telepon, tapi kagak lu angkat. Yah, dialah, rugi dah rugi. Malah cakep, calon dokter lagi. Dia besok suruh kesini lagi nya. Ntar gue bilangin baba lu dah. Nomor WA-nya ada kagak nya? Nya lupa minta nomor WA-nya. Yah, dialah, makin geresan aja dah Toing. Yaelah, dah. Ya udah Toing balik dulu ya nya. Iya Tong, hati-hati. Ntar kalau Sheila kemari lagi sama bapaknya, nya kabarin dah. Lah harusnya. Ya udah Toing balik ya nya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Toing, kemana nih Uk? Belum nongol. Ke rumahnya dia ada urusan penting. Iyalah, paling suruh ngomong adenya. Hello guys. Buset, kata gue mandi. Kuda laut. Mau ngapain lu kesini? Mau gabung lah sama kalian. Lah, kagak. Bagian Uk, kasihan dia, kagak punya temen. Lagian dia udah janji sama gua, kagak boleh macam-macam. Tuh, denger kan? Eke kagak gigit kok. Paling jilat doang dikit. Oh iya, tambahin beli rokok dong, 30.000. Buset, bukan nambahin itu mah. Beliin namanya. Yang ada aja sih, isep. Nih, rokok gua nih. Rokok yang mana? Rokok daging apa tembakau? Tuh, mulain dah. Iya maaf, maklum masih terbawa jiwa-jiwa wanita berbatang. Wanita kentut. Nih beli sono, sekalian beli makanannya buat kita nongkrong di sini. Ini baru Eke suka. Yudin, Eke ke warung dulu ya. Mendingan aja ada anak buah yang bisa disuruh-suruh. Demwer, bebegon telepon. Halo, Mbak. Waalaikumsalam. Ngapa, Mbak? Ulang tahun? Serius, Mbak? Oh, pantas dia ngajakin makan-makan tadi sore. Lah, kagak. Kalau kadar tahu mah udah OTW dari tadi, Mbak, ke situ. Manggil badut sulap kagak itu dia acaranya? Kirain. Tapi acaranya mewah kagak itu? Oh, keluarga-keluarga doang. Ya udah dah. Iya, waalaikumsalam. Ngapa, Uk? Bila ulang tahun, Wer. Terus apa urusannya sama lu? Mau niup lilin juga emang lu? Ono aja no, tiup api Pertamina, wates, kekekekekek. Mata lu, angus gua. Udah, caranya kagak paham udah lu, Bir. Roh, maafin gue ya. Ternyata Toing udah punya demenan, Roh. Lu gimana sih, Pak? Masa mau dijodohin gue sama yang udah punya demenan? Walaupun gue cetar membahana juga. Gue anti, Pak, sama yang namanya pelakor. Kecuali lakinya yang mau duluan. Gue juga baru tahu tadi siang kalau Toing udah punya cewek. Cantikan saya? Apa ceweknya si Toing sih, Pak? Udah jelas cantikan lu, Roh. Dari body aja dia udah kalah telak sama lu, Roh. Body lu kan kayak kuda Kolombia, Roh. Kalau cantikan saya, kok Toing nggak mau ya pilih saya? Ya lu tahu kan, cinta itu buta. Mungkin Toing matanya dibutakan oleh cinta. Ya udah kalau begitu deh. Gimana kalau sama anak lu aja, Po? Gue jadi kesemsem, Po, sama bibir anak lu. Lah, jangan, Roh. Anakku mah udah punya calon. Mendingan lu nyari duren, duda keren. Masa perawan nyari duda? Rugi saya, Po. Perawan kan cuma status doang, Roh. Kenyataannya kan udah diobok-obok lu dulu waktu kita mangkal. Hihihi. Jangan kenceng-kenceng, Po. Ntar netizen pada tahu. Ya udah, saya pulang dulu ya, Po. Berani lu pulang? Soalnya sekarang banyak penjahat kelamin, Roh. Kalau ada penjahat kelamin, saya pasrah udah. Iya udah, hati-hati. Enak aja mau sama anak gua. Masa iya gua relain anak gua sama barang bekas? Hehehe. Halo Marni, beli kopi dong. Lah, lu habis dari mana? Sekarang gue udah gabung sama anak-anak muda di sini, Mar. Jadi Eke nggak kesepian lagi. Bagus dah. Tapi udah gak sakit hetong lagi kan? Sakit hati mah hal biasa dalam hidup gue. Yang penting sehat jasmani dan rohani. Bagus dah kalau begitu. Ya udah Mar, bikinin kopi 2, campurin sopel ya dikit, biar dia berteler. Dengan begitu kan Eke bisa berleluasa meraba-raba. Ih, ilmu kita yang dulu kok dipakai lagi? Sekali doang Mar, biar makin akrab Eke sama mereka. Yudin, tungguin ya. Assalamualaikum. Permisi. Pak Ustad. Apakah masih ada telur? Ada Tad, beberapa biji. Kalau begitu, saya minta 1 kilo untuk makan seminggu. Kalau telur saya mau nggak Tad? Kebetulan ada 2 nih. Astagfirullah. Maaf, jangan mengganggu saya. Kita sudah beda alam. Ih, sembarangin. Dikira saya demit kali. Hihihi. Ini teman saya Tad. Namanya Salsabila. Astaga, saya pikir tadi penunggu warung sini. Makanya saya tidak hiraukan. Maaf kalau begitu. Ih, Ustadz lucu ya. Jadi gemes deh. Nih Tad telurnya. Heh, terima kasih. Jadi 25.000 Tad. Loh, kau bayar? Tadi kan saya bilang saya minta telur 1 kilo. Harusnya tidak bayar kalau minta. Tanya saja Sabil kalau tidak percaya. Iya Mar, dia bilangnya minta tadi. Ika masih inget kok. Yaelah, ilmu 90-an masih dipakai aja. Yaudah ambil aja dah buat Pak Ustadz. Anggap aja sedekah dari saya. Terima kasih Demarni. Saya doakan semoga Demarni tenang di alam sana. Permisi. Nah lu, ada yang aneh doanya ya. Semoga Demarni tenang di alam sana. Buset dah, dikira gue udah meteng kali. Payah dah punya Ustadz begitu. Tapi lucu juga ya. Jadi makin betah ikut tinggal di sini. Ahai. Ya, kagak diangkat-angkat ya. Jadi apa kagak ya? Besok dia ngajak makan-makan. Dia aneh banget ya. Kemarin ngajakin makan-makan kagak ngerti. Sekarang ditelepon kagak diangkat-angkat. Wanita emang susah ditebak dah. Mendingan gue ngopi aja dah. Akhirnya teler juga. Akhirnya Eke bisa leluasa menjelajahi tubuh mereka berdua. Sudah lama Eke tidak merasakan situasi seperti ini. Woi, mau ngapain lo? Astaga, Eke ketahuan. Abiur. Buset dah, apaan tadi tuh ya? Genderuwo apa waya gembel ya? Untung ada gua. Wer, ok, bangun wer, wer. Lah, dia lah nelpon. Tadi gua telepon kagak diangkat-angkat. Cewek emang bener susah dah ditebak. Bang Kauk, bilangin Bang Toing, jadi cowok lebih peka dong. Masa udah Bella kasih lampu hijau, dia nggak peka? Bella kan suka juga sama Bang Toing. Halo, Bang Kauk, Bang. Halo, Bang Kauk. Ya, bagaimana ini ya? Malahan gue udah setuju mau dikenalin namanya gue. Apa kagak bilang dari kemarin-kemarin sih ya? Bella kalau suka sama gue. Kalau udah begini kan gue jadi serba salah. Yang ono cakep, yang ini demen sama gue. Ya, begini amat ya kalau lagi laku keras. Waduh, gue di mana ini? Iyalah, drama lu udah kayak di sinetron, Uk. Lu ngapa pada tidur sini? Lah, tahu ya, kagak sadar gua masa ing. Tiba-tiba kayak ada yang ngusap-ngusap mata gua. Nanggung, Neng. Dikit lagi keluar. Iya, koplak. Hei, bangun, Wer. Udah mau subuh nih. Udah buruan, sayang. Johnson abang udah kaku ini, kena tisu magic. Iya, bocah medet. Udah ya balik. Lah, ini Duer gimana? Udah bagian antepin sampai pagi. Lagian bangunin dia, sama aja lu bangunin badak pingsan. Udah balik. Buset. Ya udah dah. Oh, yes. Oh, no. Oh, di sini lu rupanya. Pantesan kagak pulang semalaman lu. Nih lu rasain nih. Buset, apa ini asem banget? Mampus lu. Nah lu, kok Duer ada di sini nya? Yalah, pakai segala pura-pura. Ku dodok tidur lagi lu. Udah pulang buruan. Gue mau live TikTok. Iya. Tapi udah bebenah kan? Enak aja lu. Lu sono yang bebenah. Udah buruan. Gue lagi buru-buru ngejar event TikTok nih. Astaga Dragon. Lah jadinya anak laki udah kayak wadon disuruh bebenah mulu. Bibir karet, gue mau nyuruh siapa lagi kalau bukan lu anak buah atu-atunya. Kalau anaknya banyak juga kagak bakal gue nyuruh lu mulu. Ya juga ya. Yaudah ya. Iya Ing, sebenarnya Bella sering curhat sama gue. Habisnya lo kagak mau ngomong kalau dia demen sama gue. Bukannya gue kagak mau ngomong medet, tapi emang Bellanya kagak nyuruh gue ngasih tahu lo. Soalnya kalau kata dia kagak mau buru-buru di saat nanti hati lo masih ampar-amparan gara-gara Ika. Iya juga sih. Tapi lo suka nggak Ing sama Bella? Ah udah, semenjak gue tersakiti sama Ika, terasa mati rasa hati gue, Uk. Kalau buat sekarang, gue belum suka sama Bella, Uk. Dia udah jelek jual mahal lagi. Namanya juga lelaki, Uk. Kesian Bella Ing, kayaknya dia tertoing-toing sama lu dah. Masa gue paksain suka sama dia? Lu kan tahu, yang dipaksa kagak enak ujung-ujungnya. Iya, seenggaknya lu hargai Ing cintanya dia. Soalnya jarang-jarang ada yang suka sama lu Ing. Terus lu jangan bikin dia kecewa dah. Caranya bagaimana, Uk? Kalau lu pura-pura suka sama dia, gimana Ing? Biar dia nggak kecewa. Jahat amat gue, Uk, pura-pura suka. Jahat demi kebaikan mah kagak ngapa-ngapa Ing. Udah, coba aja dulu pacaran sebulan. Siapa tahu lu bisa suka beneran. Iya juga ya. Ya udah, gue coba deh pura-pura suka sama Bella. Tapi kalau ketahuan, bagaimana, Uk? Jangan sampai ketahuan lah. Ini rahasia kita berdua. Ya udah, terus bagaimana gue mulainya ini? Nah, ntar malam kan dia ulta Ing. Gimana kalau kita bikin surprise buat dia? Nah, ntar lu tembak dah. Pasti girang banget dia. Ya udah lu atur, Uk, waktu dan tempatnya. Oke, lu serahin semua sama gue, Ing. Jeng, numpang ngopi ya sebelum berangkat konser. Iya, Jeng, nyantai aja dulu. Perasaan ada boneka santet mulu po di warung lu. Astajim mulutnya. Hei, kumis racun, jaga mulut dia ya. Gue sudah sampai kering, tahu rasa lu. Loh, gue sekali disedot. Kak. Ngomong-ngomong, lu mau kemana ini pagi-pagi? Ih, kepo. Ya, biarak dasar. Pok, orang kan ada, Pok. Emang apa? Nanyain ponakan gua. Gila, gelak amat. Gua kan pengen bahagiain ponakan lu, Pok. Yelah, hidup lu aja kurang bahagia. Pakai sosokan bahagian ponakan gua. Malu sama kumis, li. Kumis aja sepotong. Gimana mau bahagia, Bang? Diam lu, kardus minyak. Ya kan, belum dicoba, Pok. Oh, jadi ponakan gua mau lu cobain. Abis lu cobain, lu tinggal gitu. Gua makan lu hidup-hidup. Waduh, keluarkan kodamnya. Sabar, Jeng, sabar. Bukannya begitu maksud gua, Bang. Pok. Maksud gua, coba lu kenalin dulu sama gua. Lah, kenalan aja sendiri. Enak aja lu, lagi nyuruh gua. Yakin kagak mau nih? Niatnya sih, kalau lu mau gua beliin bedak kinclong keluaran terbaru, Pok. Sorry ya, gak mempan tawaran lu. Yaudah, bedak kinclong sama sempak renda-renda dah. Gua tambahin. Dah, boleh dah. Tapi ponakan gua nomornya simpatil. Sanggup lu ngisiin paketannya? Yelah, halus sudah caranya. Mana nomornya? Lah, beliin gua bedak dulu sama sempak renda-renda. Gampang itu, ntar tinggal gua order, Pok. Udah sini nomornya. Tuh, gua kirim nomornya. Oke, siap. Gua ke warung dulu dah. Jangan lupa beliin gua bedak. Beres itu mah. Rata-rata orang kalau kumisnya tipis, nafsunya gede ya, Cin. Iya kayak kita, Cin. Ahai. Mana Bang Kauk? Kok belum datang? Katanya dikit lagi sampai. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Selamat ulang, selamat ulang, selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun, Bella. Iya, makasih ya Bang Kauk, Bang Toing. Tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga. Bel, si Toing mau ngomong sama lo. Ngomong apaan bang? Iya Bel. Bella mau nggak jadi pacar abang? Serius bang? Iya serius. Nggak mau bang. Yah kagak mau. Bagaimana nih? Kalau kagak mau ya udah Ing, jangan nangis. Wah. Nggak mau nolak maksudnya. Bella mau kok jadi pacar Bang Toing. Iya Bel. Maafin abang Bel. Semua ini abang lakuin demi kebaikan Bella.